كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, باب البدل аьлла долу дакъа. ТӀаккха бадал бохуш дерг хийцар, хийцам, хийцар бохург ду. ТӀаккха إذا أبدل, хӀинца бадал бохург ду, إذا أبدل اسم من اسم. Исма муьлхха цхьа имя, иза исм цхьа кхечу исм метта ялийча. أو فعل من فعل, я цхьа глагол кхечу глагол метта ялийча. تبعه, и кхечу, и цунна метта ялийнарг, تبعه في جميع إعرابه. И хийцина йолчунгахьа тӀаьхьа йозур ю иза массо а хӀумангахь, то есть иӀраб дарехь. Цунна рафӀ хилча рафӀ хир ду, насб хилча насб хир ду, жарр хилча жарр хир ду. وهو على أربعة أقسام, хӀинца и бадал диъ декъе декъалуш ду. بدل الشيء من الشيء. بدل الشيء من الشيء. ХӀара بدل الشيء من الشيء бохуш дерг, то есть цхьа хӀума кхечуьнга ахь хийцар, или بدل الكل من كل олу цхьаболчара. То есть цхьа хӀума ахь кхечуьнца полностью заменить дар иза, то есть цунна долу дакъа ду-кх иза. И цунна пример хӀоккхахь ю, хӀара пример ю. بدل الشيء من الشيء бохучун пример хӀара ю. Масалан, قام زيد أخوك. Эли-кх хьалагӀетти Зайд хьан ваша. ХӀинца хьалагӀетти Зайд эли, хӀинца и Зайд бохуш дерг цунна метта бадал далийра-кх вай, цунна метта أخوك бохуш дерг далийра вай. И Зайд ша долчохь дита а дуьтуш, билгалдаьккхи вай. ХьалагӀетти Зайд, мила Зайд? Хьан ваша. Вай ала гӀерташ дерг хӀун дара? قام أخوك аьлла дара. Делахь Зайд хьалха дели вай. قام زيد أخوك аьлла. Ну, вай Ӏалашо целла хӀара яра. قام أخوك аьлла, алар дара. ХӀинца قام زيد أخوك аьлча, хьалагӀетти хьан ваша Зайд аьлчи, хӀинца Зайд хьан ваша бохуш верг, хьан ваша ву-кх Зайд вуй? ХӀинца и хьан ваша, хӀинца أخوك, хӀара Зайд, хӀара шиъ цхьаъ дуй? Ду. И бохург ду иза, بدل الشيء من الشيء. То есть хӀара цунах заменить йина долу дош, хӀара ду-кх иза. Точно так же иза ду иза. То есть полностью Зайдах цхьа дакъа а дац иза. Зайдах, масалан, цхьа часть а яц иза, полностью Зайд ву иза. Цунах بدل الشيء من الشيء олу. ТӀаккха я بدل الكل من الكل олу. ТӀаккха иштта, масалан, ахь аьлчи, مررت بأخيك زيد аьлча, со тӀехвелира хьан вашин Зайдан. Хьан ваша мила ву? Зайд ву. ХӀинца и Зайда, хьан вашах цхьа дакъа дуй иза? Дац. Хьан ваша ву-кх иза. Вот, и бохург ду иза, بدل الشيء من الشيء бохург. Иштта бадал хуьлу. ХӀинца вай хьаьвсичи, قام زيد аьлча, кхузахь Зайд фаӀил ду-кх вай, действующее лицо. ХӀинца цунна хьарк хӀун ю вай? Дамма ю, то есть рафӀ ду. قام زيد. حكم الإعراب хӀун ду? РафӀ. زيد аьлла. ХӀинца قام زيد أخاك ала йиш юй вай? Яц, бадал долчу хенахь. قام زيد أخيك ала йиш юй? Йиш яц. ХӀун ала деза? И Зайд йолуш йолу хьарк хир ю цунна, أخوك, хьан ваша аьлла. Цундела боху цо вайга: إذا أبدل اسم من اسم. ХӀинца цхьа исм вукху исмица хийцича вай, кхузахь Зайда на أخوك хийцина-кх вай, заменить йина-кх вай иза. Я фиӀл хийцича, تبعه في جميع إعرابه. ИӀрабангахь полностью цунна тӀаьхьа йозур ю иза. Цундела иӀрабангахь цунна полностью тӀаьхьа яза иза. Цунна زيد аьлла ду, кхунна أخوك аьлла рафӀ ду. Мича хӀуманца рафӀ ду? Вавца ду. Вавца хӀунда дина? ХӀунда аьлча асмаул хамса йолун дела. Асмаул хамса вай йийцира. ТӀаккха и первый вид ю бадали. ТӀаккха иштта бадали, بدل البعض من الكل. ТӀаккха بدل البعض من الكل. Или بدل الجزء من الكل ала мега. Иза цхьа дакъа хийцар ду-кх ахь. Цхьа дакъа заменить дар. Масалан, цунна пример хӀара ю. أكلت الرغيف элехь, ас дии чӀепалг аьлла саци хьо. ХӀинца эс тӀехь ахь сацийчи предложени, ладугӀуш волга ца кхета там бу, ахь долла чӀепалг дийна техь, я ах чӀепалг дийна техь. Ахь хӀун до? ТӀетуху-кх кхин цхьа дош, ثلثه аьлла. То есть цу чӀепалга кхоалгӀа дакъа деана ас аьлла. Иза ма-дарра маьӀна даьккхича, диира ас чӀепалг кхоалгӀа дакъа аьлла. Иштта маьӀна долу. ХӀинца и дерриге ца диъний билгалдаьккхи-кх ахь. ХӀокху бадалца, то есть хӀинца и رغيف метта, чӀепалг метта, хӀинца хӀара ثلثه аьлла и далий-кх ахь, цунах бадал олу, заменить йи-кх ахь иза. ХӀинца цунна вай хӀокхунна йоллуш йолу хьаркалла вай цунна رغيف мансуб ду, ثلث аьлла хӀара мансуб ду. ХӀунда аьлча хӀокхахь вай элира: تبعه في جميع إعرابه. Цунна массо а иӀрабангахь тӀаьхьадозу. Цунна насб хилча, насб хуьлу цунна. ХӀинца иӀраб дечу хенахь вай цунна грамматический разбор еш, أكلت аьлча фиӀл фаӀил ду. رغيف хӀун ду вай? Мансуб ду. ХӀунда ду мансуб? МафӀулун бихӀи долун дела. ثلثه аьлча, ثلثه, ثلث, иза бадал мансуб ду. ТӀаккха кхунах بدل البعض من الكل олу. ХӀунда аьлча ахь диира чӀепалг. Йо, чӀепалги билгалдаьккхи ахь мел дина. ثلثه аьлла. КхоалгӀа дакъа деана ас аьлла. Иза кхоалгӀа дакъа эц общий, эц ша хьалаьцчи, или целый лепёшках третья часть иза ю. Цундела цхьа часть билгалъеш ву. Цунах بدل البعض من الكل олу. Иза шолгӀа дакъа ду. ХӀокхо элира أربعة أقسام, диъ дакъа ду аьлла. Цхьа дакъа девзина вайна, ши дакъа а девзина вайна. ХӀинца кхоалгӀа дакъа ду. КхоалгӀа дакъа иза بدل الاشتمال. بدل الاشتمال. بدل الاشتمال иза чулацаме хийцам эр ду-кх вай. Масалан, бохург ду, иза стагах, цунах цхьа дӀакъаьсташ хӀума дац иза. Цунах дӀакъаьсташ цхьа меже яц иза, цунах дӀакъаьсташ цхьа дакъа дац иза. Иза адамаца хуьлуш долу цунна сифат ду-кх иза. Цунна сифат ду-кх иза. Масалан, эц вай заменить деш долчу дашна тӀенисвеш цхьа сифат ду иза. Цунна масал хӀара ду. Масалан, نفعني زيد علمه аьлла. Суна пайда бира Зайдо. Ну, и Зайдо пайда бира аьлла, эс тӀехь саца гӀерташ вац хьо, ала лууш дерг хӀара ду, цунна Ӏилмано. То есть, نفعني علم زيد ала гӀерташ вара хьо, суна пайда бина Зайдан Ӏилмано. ТӀаккха кхузахь хӀара Ӏилм Зайдах цхьа отделяться деш часть ма яц иза. يعني زيد اشتمل على العلم. Зайдо чулаьцна Ӏилм. Ӏилм ду Зайдехь. Я, масалан, олу ахьа: يعجبني زيد صوته аьлла. Хаза хета суна Зайди аз. صوته аьлчи, цу Зайдах цхьа отдельно дӀакъаьсташ часть ма яц иза, цунна сифат ду иза, صوت. ТӀаккха تعجبني هند جمالها аьлла. Хаза хета суна Хинда цунна хазалла, то есть цунна хазалла хаза хета суна. И جمال цунца дӀакъаьсташ яц, цунна сифат ду иза. И бохург ду بدل الاشتمال аьлла, то есть эц адамо я эц مبدل منه, ахь ша заменить деш долу слово, цо эц дашо чулаьцна ду-кх иза, и сифат. ХӀинца ахь аьлча: نفعني زيد, Зайдо суна пайда бира аьлча. Хьуна дуккха хӀумангахь Зайдо пайда бина хила йиш ю. Хьуна гӀо дина хила там бу цо, шен Ӏилманца, шен ницкъаца, шен даьхница, амма ахь билгалдоккху: نفعني زيد علمه аьлла. То есть Зайдо пайда бира суна, то есть мича хӀуманца пайда бина хьуна цо? Зайдера ахь эцна болу пайда хӀун бара? Ӏилм. То есть Зайдо шен Ӏилманца пайда бира суна боху маьӀна ду иза. Кхунах бадал олу вай. Кхунах бадал олу вай. ТӀаккха иза кхоалгӀа долу дакъа дара. ХӀинца тӀаьххьара долуш долу дакъа, иза بدل الغلط аьлла ду. بدل الغلط. Иза стаг ша галваьлла цхьа дош олу, и галваьлла ша дош аьллачул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа цхьа кхин дош даладо-кх цо. Цунна тӀаьхьа цхьа кхин дош хьадаладо цо. Масалан, хӀара ду цунна масал. رأيت زيدا, Зайд ги суна аьлла. ХӀинца и Зайд бохуш долу дош мотт хьалха иккхина элехь, гӀалат вели хьо. Цунна тӀехь сразу хьайна гинарг хӀун дара ала гӀертача, суна гира Зайд аьлла ахь. Хьо Зайд ала гӀерташ вацара, хьо ала гӀерташ верг хӀара дош дара. ТӀаккха и Зайдан тӀехь хӀара дош хьадала доккху ахь. رأيت زيدا الفرس аьлла. Суна гира Зайд, хӀа, хӀара говр аьлча санна иштта. Суна гинарг говр ярий аьлла иштта. ТӀедалош ду ахь иза. То есть хӀокхунах бадал гӀалат олу. ГӀалат велира хьо, мотт хьалха иккхина элира. Я, масалан, سلمت على أبيك элира, салам делира хьан вашига аьлла. То есть хьан дега. Хьан дега ала гӀерташ вацара, хьан вашига ала гӀерташ вара, дала мотт хьалха иккхина дега элехь. Ахьа эцу меттехь сразу ваша тӀехь дала доккху ахь. سلمت على أبيك أخيك аьлла. ТӀаккха أردت أن تقول, хьуна лаьара ала, хьо ала лууш вара, رأيت الفرس, суна гира говр аьлла. فغلطت, хьо гӀалат велира. فأبدلت زيدا منه, цундела Зайда заменить йира ахь цуьнца. رأيت زيدا الفرس, аьлла фарас тӀедалийна вай. Зайд мубдал мин. ХӀинца цунна иӀраб дечу хенахь, масалан, хӀун ду? رأيت فعل فاعل ду, Зайд مفعول به ду, الفرس иза бадал ду, бадал мансуб. Иза мансуб ду. ХӀунда ду? ХӀунда аьлча Зайд мансуб долун дела. Цунна тӀехь дозуш ду хӀара бадал, хӀара вай заменить дина долуш дерг а. Кхин а ду бадал, тӀаккха бадалул идраб ду, бадалун нисян ду, делахь вай окху тӀехь кхачам бийр бу. ТӀаккха. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين. ТӀаккха дукха, иншааллахӀ, дукха кӀорге гӀертар дац вай, тӀехулара маьӀнаш дохуша. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, Ибн Ӏусаймин дина шархь долуш ду вай, цуьнга цигахь мелла дӀадаьстина дийцина шайолу тема. والحمد لله رب العالمين.